Bantayi ang pagpalayag kang Doc Lubinay's program sa Buena Vista Cable TV Incorporated kag Panay Broadband kada Sabado, alas 9 sa gabii. Kag replays kada Domingo, alas 9 man sa gabii. Let me introduce to you our first guest, our president, Mr. Ronnie Rodriguez, also the owner of Advanced Central College in Antique. Sir, kamusta ikaw? Mayad man, Bel. Good morning, everyone, and good morning to those who are looking and listening and learning from this very special program in partnership with PCCI and Buena Vista Cable. Okay. So, ang ngaran kang amun nga programa nga dya is That Would Be Nice, or TWBN. So, sir, andut gani amo gid tana ra atun nga naisipan? Actually, gin-English to natun na tana, Bel. Ano, may ka, daad nami, daad raad, amo kita kadya, no? So, this is a program, ginapag-isipan dya kauna kang PCCI since before, nga maobra kita ka sangka programa nga mag-comment kag mag-feature ka mga negosyo nga mapuslan kang atun nga mga kasimanwa. This initiative was suggested by our board nga maobra kita ka regular program ganito, but we are very happy nga ang Buena Vista Cable nag-offer kanatun kadya a chance that the partnership will survive because we will try to reach out to our members from Caluya to Anini-y, featuring new businesses, new ideas, promoting new business opportunities para nga magbugtaw man ang mga taga-Antique nga maghilig run sa negosyo. Of course, in partnership with some government agencies, maybe some politicians would be interested to look at this. We are very happy, Bel, nga naumpisahan run dya. And that's why I'm very thankful to Buena Vista Cable gid for offering, no, this initiative nga madayon gid kadyang adlaw kag our virgin show is very important to us because so that people will understand what we are doing in Antique. Yes. Okay, so actually, kami abi sa PCCI is a collection of mga, ano bala, mga negosyante nga may sari-sari nga ideas. Amo ra, kis-a, di namun malikawan, mag-meeting ta bala, Pres, no? Gahambal kami nga, nami raad ba, no? Di ba, Pres? Mahambal kami kara nga, nami raad ba, amo kadya ay. Ay, nami riyan raad ba, garing. Example ko gid, Bel, nami raad ba kon tanan nga produkto nga ginabaligya sa terminal, puro product kang Antique. Na, amo gid ang ginumpisahan kara, Bel, di ba? Gani, no? Nami raad ba nga ang mga restaurants, ang mga negosyo sa Antique, or kon produkto nga ginabaligya kang 7-Eleven, produkto man kang Antique. Agree. Di ba? So, yes, amo ra nagsimula ra, Bel, ang nami raad nga riya. Yeah. We're more on supporting the local nga mga, ano natun eh, mga local industries, MSMEs. MSMEs. Okay, so sir, amo run dya atun nga talk show. Pero gatingala man gihapon atun viewers. Ano dya atun nga suksok? What is PCCI, or Philippine Chamber of Commerce and Industry Antique Chapter is all about? Oh, sa bugo nga pagpaintindi sa atun mga kasimanwa kadyang aga, kadyang adlaw, napaintindi namun nga ang Philippine Chamber of Commerce and Industry is a legit organization. Makita niyo ba sa TV, there's a national organization of businessmen nga ginapamatian kang atun gobyerno with regards to ano ang kahimtangan kang negosyo kadya sa bilog nga Pilipinas, ano ang mga opportunities para sa mga negosyante, diin mabuul ka kapital, kag ang pinakaimportante gid, monitoring, no? Kon naganami bala ang negosyo, kon nagaraw-ay ang negosyo sa sangka lugar. Ti, it's been a long time that some people outside of Antique wants also to hear ano bala ang kahimtangan kang mga negosyante sa Antique. Ti, siyempre, man-an niyo man ang atun probinsya, tama ka gamay ang mga ragkul-ragkul nga mga negosyante. That's why when we came up with the idea of having the PCCI in Antique, gin-opt namun nga mag-involve ka hindi lang ang mga bunggaitan nga mga negosyante, kundi pati ang mga bataun, nga parehas kanimo, no, nga nagaumpisa pa lang, nga hindi kami gusto nga maputo ang negosyo. Mga manugbaligya ka saging, dadi, gusto niyo mag-join kanamun, no? Welcome gid. O kon ang mga nagabaligya ka mga kakanin, ang mga ordinaryo mga negosyante, because these are the people that maintains the economy. Kadya gani, gusto natun, Bel, mag-imbitar kang mga mangingisda, mga peskador, mga contractors, mga tanan nga mga sahi ka negosyo, because the national level wants to find out, no? Kon ang atun nga sitwasyon sa Antique bala, may nami bala kita nga business environment. Ano ang mga proposal natun man para magnami ang negosyo sa Antique? For example, the tourism industry, ano ang mabulig, no? Sara ka member natun dya, presidente man kang Kaningalan, no? Hotels and restaurants, di ba? May mga members kita nga sa Caluya, may members kita didya sa, ang sa Caluya natun sa, ano, no, sa seaweeds, no? Ang sa Pandan, no, may mga coconut production. So, the PCCI is here para nga maglantaw kang business environment. But of course, this is very important, nga siguro mamangkot kaw, unahan ko run ka lagi, nga ang mga membro nga dya dapat naga-work together, indi kita magsari kay inaway kag maghirikaway. I agree, sir. Kundi kumbaga bala, naga-support kita sa sara kag sara para magbahul ang negosyo kang atun mga membro. This is more of a socialization between negosyantes, no? Wara ti gamay, wara ti bahul, wara ti bataun, wara ti mal-am. But of course, ginarespeto natun ang mga negosyante nga mga dyan na ni, kasi mga long time businesses, no? Like mga restaurants nga tag 30 years nag-exist. Ang bakery nga 50 years nag-exist. So, gina-recognize natun na, Joy, no? Gina-recognize natun na, Bel, nga hopefully, as we go around, as we go along, makita ninyo nga kon naga-unite daad kita, bahul gid ang opportunity kang Antique nga mag-grow economically. Ti amo dyang purpose ka PCCI, uniting the business sector to be in one. Remember, PCCI as an organization is not a charitable organization. Wara kami dya para managtag ka mga notebook, managtag ka mga pansit canton. Kundi we're here to boost. Hay ti, siyempre, kon successful ang mga negosyo kang mga tao, tandad na kara ang manugro didto sa nangangailangan, di ba? Hindi naman kailangan ang asosasyon gid ang manugro, kundi kon nakita natun ang kada sara natun nag-succeed. Nag-succeed because nakita ta ang bag-ong opportunity. Nag-succeed because we innovate new things. Nag-succeed because we have a network of businessmen not only in Antique, but network sa One Visayas, sa Cebu, Iloilo, pati Tacloban, Leyte. Tapos nag-succeed because kakilala natun ang mga negosyante sa Manila. Nga ang Antiqueño, hindi lang pwede mamaligya didya sa Antique, kundi pwede man mag-supply ka mga produkto because of the networking that the PCCI has initiated. Okay. So, very wide gid ang scope kang PCCI. So, if you are interested para maging member namun, just continue lang sa pagpamati sa amun nga view nga dya. So, sir, pira run gani kita, sir, ka tuig sa Antique? Actually, tama kita kabataun, Bel, because actually sa tuod-tuod, may mga previous nga mga PCCI business organizations, no, in the province of Antique, with all due respect, dyan man ra tana gihapon, no, ang mga associations sanda nga they consider PCCI. Pero ang atun tang PCCI nga dya, Bel, we are the Philippine Chamber of Commerce gid Antique chapter from the national. So we were only recognized last year. So amo dya tama kabataun dya, Bel, man ano man nga kang naga-meeting-meeting kita, tama kabataun dya. Because actually, ginparapitan ako kasi ka sangka taga-Iloilo, nga ran, san-o kamo mabatian sa Antique? Kon indi ka mag-aktibo diri, actually, ayaw ko daad, Bel, mo. Because naga-shy away ako sa politics, naga-shy away ako sa, you know, bida ka, tama, di mo manggranon ka bay kon membro ikaw kang PCCI. May stereotype. But I realized, no. Kinahanglan gali kang Antique, may unifying factor para mapag-usapan ang mga problema, kag maka-share kang ideas. So, together with, ano, no, ang mga bunggaitan natun nga mga negosyante sa Iloilo, kay Fulbert, most especially, no, kay Governor Attorney Peñaflorida, ang governor natun ka PCCI sa, ano, sa Visayas, nangako ako kana, "O, sige, I'll try to get some people to work together so that we will have representation, no, sa Antique." But it turned out, kadya, we are a very active member of the PCCI, not only here, but in the Visayas. Kag nakita man da run kadya ang value nga ang Antique gali may halaga. Nakita da run ang value kang kon ano i-develop sa Antique. Kag nakita naman ang value nga Antique gali, wara lang pirmi gairinaway. Kundi ang mga Antiqueño gali ga-unite man para sa karaydan. Di ba? Nakilala gid ta atun, Pres, nga pirmi gairinaway. Siguro, because in a way, politika lang pirmi nanda nabatian outside, no? Ay, sabagay. They don't hear any news about about what's new in Antique. But this time, sa programa nga dya, Bel, I hope we can share to people all the positive things, no? That you will see from Anini-y to Caluya, all the new initiatives created by not only our members, but ordinary people who wants to start something. Kapin pa gid, Bel, ang nagbaralik halin sa sagwa. Sagwa nga mga lugar, nag-uli sa Antique because they want to start something in Antique. We want to feature that, Joy, kay para nga didya sa PCCI, mabuligan natun, masuportahan natun, kag makatubong kita sa pagpataas kang ekonomiya sa atun nga probinsya. Wow. So, kanami gid tana kang PCCI or Philippine Chamber of Commerce and Industry Antique Chapter. So, sa amun nga mga viewers, amo ra gani, sa liwat, kung interested bala sanda, di ba, Pres? Ipanawagan natun sanda nga magapa-member man sanda kanatun. Most especially ang ano gid gani gina-convince natun nga mag-join kanatun, Pres? Sa next segment natun, sa dya, we'll talk to the Vice President of the PCCI. Kay tana ma-explain kung how to become a member, but we are always inviting you as long as bukun kaw hikawon. As long as Daw may bad experience gid ikaw, Pres, ah. As long as mayad ang imong panurukan para sa future kang atun kabataan sa Antique. As long as honest ikaw sa imong sarili nga you want to help our province. As long as nakita ninyo nga ang probinsya nga dya may future, please join us and help us so that we can achieve our objectives. Okay. So here at That Would Be Nice, or our talk show TWBN, is more about sharing of ideas. We share the latest innovations, we share ideas about our businesses, and as well as ga-share kami about culture and tourism here in Antique. So, Sir Ronnie, may gusto pa ikaw idugang? Wara lang, ang gusto lang dugang nga please join us and please be positive because ang mga na-experience natun nga mga bad experiences sa negosyo sa Antique, it's not really bad when everybody is working together so that we are promoting the common good for the province of Antique. Okay, so thank you very much, our President, Mr. Ronnie Rodriguez, sa pag-share sa atun nga mga viewers para magka-idea sanda what PCCI or Philippine Chamber of Commerce and Industry is all about. So, ma-pause kita anay for a commercial break. But before that, ang Pres, andut gani nga amo gid tana dya atun ginpili nga venue for our first, ano, show? For a start, punta kang Antique kuno nanda, no? But sa tuod lang, this is the next connection to the next province. So, I mean, pinakarapit, no, sa development also, daad, no, ang Anini-y. But we chose this place because I believe that this place is a very historical place. Can you imagine, Christianity started here. So, 1700s, no? Didya run ang simbahan nga dya, brought about by the new Christians. Pero why this church, no? Saint Nicolas Nepomuceno, because kamaan kamo nga, as an Antiqueño, ginatugran natun kahalaga ang simbahan nga dya, because actually this church is not just an ordinary church, it's a neo-baroque church, no? Baroque tana because lapad, no? During that time, pero ang importante dya kadya nga, during the worst earthquake that happened in the whole country, the epicenter was in Anini-y. Naguba ang simbahan kang Molo, naguba ang simbahan kang Jaro. Sa Anini-y ang epicenter, pero ang Anini-y Church, wara ginarumpag. So this is a very, very, very miraculous church nga all of us believe we start from here. Because from here, we can move forward to become a better Antique. Wow! Grabe gali ang history mo, sir, no? So, hindi lang tana ma-consider as one of Philippines' heritage. Pero may ano pa gid gali tana. So, in fact, amo ra ang reason man gani nga nagbahal kami ka property na ni, because we believe this is next to Iloilo. Kag, you know, Nogas Island is a good place, di ba? Ang mga kabukiran kang Anini-y, where the mountains meet the sea. Forested pa, you see all around, no? So, this is our benchmark, no? Nga hopefully, we can develop communities like this. We can sprout businesses, especially in tourism, safety, healthcare. Duro mga mahimo natun nga mga negosyo man out of this. But first of all, dya kita simbahan nga dya because we believe this church is a very miraculous church that started Christianity in Antique. Yun. So, sa mga viewers namun dyan nga interested or gusto maglagaw sa Antique, i-visit man ninyo ang Anini-y Church. Okay? So, ma-pause run kami anay for the commercial break. See you! Good morning. Why I joined PCCI? Tungod ako makarepresentar kang mga MSMEs, micro, small, and medium entrepreneurs dya sa atun probinsya nga bahul ang role sa pagpaugwad kang atun business environment sa Antique. Salamat. Why I'm join PCCI? Bali, nag-entra ako sa PCCI, hay naman-an ko ang PCCI, ang pinaka-founder kang PCCI is, ang ana negosyo is machine shop. Bali, ako kadya nagapresentar sa mga kaimaw ko, sa mga magagmay man nga mga fabricator, nga may tsansa gali kita nga makilala bilang bisan didya lamang sa Antique, para nga mapaugwad man natun ang atun mga negosyo kag madugangan ang atun mga talento, madugangan ang atun abilidad nga makilala ang atun mga wara pa madiskubre nga mga talento. Salamat sa PCCI Antique, paagi kay Sir Rani kag kay Sir Abin, nga ako bilang sangka fabricator, naimbitahan kag nangin miyembro kang PCCI Antique. Duro-duro gid nga salamat. Why I join PCCI? Nakita ko abi ang iya nga organisasyon hay iya ang organisasyon nga may tagipusuon para i-uplift ang mga negosyante dya sa Antique. Sa pangunguna ni, ano, ni Sir Rani Rodriguez, duyon ana nga misyon, no, i-uplift ang bilog nga Antique, mga negosyante. Ag syempre, gapasalamat man ako nga ako halin sa Pandan. Naging isa ka, na-represent ang taga-norte nga maging membro it iya nga, ano, nga organisasyon. Salamat gid na sa iya nga, ano, oportunidad. Sa bilog pa gid nga mahambal nakon sa iya nga organisasyon, ang PCCI, nakita nakon nga kada magtipon, ang ginaistoryahan hay ang, ano, ang kung ano ang mga challenges nga ginaatubang it mga negosyante. Ag syempre, pag makita kung ano mga challenges it mga negosyante, dyan gid gasulod ang mga solusyon, no? Ang mga solusyon nga ginatinguhaan nga buligan it mga negosyante. So, nalipay gid ako dahil siyempre makita naton nga ang PCCI, isa gali ka organisasyon imaw ya nga moving forward and creating solution. Thank you. Okay, so nag-entra ako sa PCCI, hay bangud gin-invite ako ni Sir Aben, ang amun nga Vice President. And actually, raku run man ako mga iban nga organizations nga naintrahan, but this one, ang PCCI or Philippine Chamber of Commerce and Industry, dyan naman tana, negosyo tana ang atun nga istoryahan, kag magabulig gid kang atun nga mga businesses. So, rudya, nag-start ako at the age of 23 sa akun nga business. And sa kadya, di run ako maghambal ka age ko. Bahul ang naging bulig kang PCCI ever since nag-join ako. In terms of connections, mas nag-wide ang akun nga mga kakilala, kag mas nagraku akun nga network of friends as well as mga, ano, mga other negosyante man dya sa atun nga province of Antique. And as the youngest among my fellow members and officers, I'll be the voice kang mga young entrepreneurs natun sa Antique to inspire them, hopefully, and para nga makatao man kita kang mga fresh perspectives, kag mga creative innovations and ideas, kag maka-share kita sa atun nga mga kasimanwa sa Antique. Amo lang riyan. Mabuhay Antique! Welcome back to our talk show, That Would Be Nice, or TWBN. So, if napansin ninyo, guys, naglain run ang atun nga background. Rugya kami tulad sa Mary's Cove, rugya sa may Barrio Eugenio, Anini-y, Antique. Baw ka nami-nami gid, Sir Gay, kang atun nga background nga dya. Ano imo, sir, nga mahambal sa atun nga venue, sa atun nga segment nga dya? Ang venue, mahambal ko nga daw dya kita nag-immerse kadya sa nature. Dyan ang baybay, may mga kakahuyan, kag ang hangin, refreshing gid. Manami gid dya mag-ano, magpalamig ag mag-relax. Ikaw, Sir Melvin, kamusta? Ano imo mahambal sa atun nga venue nga dya? Daw wara ako it maano, kundi daw wara ako it mahambal, kundi nga manami nga lugar, ag matawhay. Malimpyo. Ikaw tana, sir? The best place gid nga mag-relax during weekends, kag salamat sa accommodation dya kanatun. Okay. So, before kita mag-proceed sa mga additional information regarding sa amun nga organization, which is PCCI, don't forget to click like and subscribe our Facebook page, Buena Vista Cable TV and Panay Broadband. Parte sa ano gani ang atun programa? However, na-discuss run dya kaina kang atun president, madugang lang kita kang mga gamay natun nga mga input sa That Would Be Nice. Ang atun PCCI, duro man mga activities, programs, kag may mga projects man nga na-implement run. Naga-join man kita sa mga regional and national business conferences kang Philippine Chamber of Commerce and Industries. Ligad lang nga bulan, naka-represent kita ridto sa may Iloilo Convention Center with our president kag kay Sir Wilfredo Sadio. Kag sa atun man mga ginaplano nga mga projects, may ginaadihon kita nga ABEX, Antique Business Expo man, nga ginaplanuhan natun kadya. Wara pa gid ti fix nga schedule kon san-o, pero madayon gid ria para ma-showcase man natun, kag maka-invite man kita kang mga outside nga mga investors. Ano tana ra, sir, haw, ang ginatawag natun nga ABEX? Antique Business Expo, dya makapakita kita kang atun mga expertise nga mga produkto ridya, like ana ni Sir Melvin, ang ana mga fabrication, kay Sir Jerome, ang ana man nga buko juice nga ginanegosyo kaya, akun ang gin-innovate nakun nga sachet muscovado sugar. Kag ang atun pa gid nga mga MSMEs nga naga-produce kang atun locally produced nga mga products. Okay, so may tentative date run kita, sir, kang atun nga expo nga dya? So far sa kadya, wara pa gid man, tentative is October. Para nga may time kita nga mag-invite kang atun mga resource speakers, mga potential investors nga makalantaw ridya kang atun nga mga nami man nga produkto nga pwede man nanda mabaligya ridto sa anda lugar. Okay. So, maano na kita, ma-discuss kita kang amun nga mga projects so far. Ang dya, i-share kaninyo kang amun nga treasurer si Sir Melvin Piano. Sir, ano run ngani, sir, ang atun nga mga na-accomplish so far? Sa kadya, ang PCCI Antique kang panahon kang kalamidad, nagatugro man kita cash assistance sa mga magagmay nga mga negosyante nga naapektuhan kang parehas katong bagyo nga Paeng. Para may mga beneficiary kita ridto, kag para nga mas mapadali o ang anda pag-recover, gintuguran natun sanda cash assistance nga pangkapital. Kag sa kadya, ang PCCI Antique, padayon nga nagapakigpakipag-angut sa mga local government, sa mga ahensya kang gobyerno, para nga matugroan man talupangud ang atun mga negosyante nga mangin progressive man para mas makatugro kang duro nga mga kang obra sa Antiqueño, kag makabulig man increase kang income kang atun probinsya. Okay. And then, Sir Jerome, ang amun naman nga secretary. Sir, i-share nimo, sir, paano dya magbulig sa mga negosyante kag sa mga gusto magnegosyante ang atun nga programa nga dya nga That Would Be Nice? Okay, una sa tanan, maayong adlaw sa mga atong mga viewers. Ang PCCI, mahambal gid nakon nga bahul gid nga bulig dya sa mga negosyante dahil una, dya ang venue nga nagatipon ang tanan-tanan nga mga negosyante. So, nagatipon para makita kung ano ang mga challenges nga ginaatubang it tanan, tapos ginaobra ang mga solusyon. So, dyan pa lang, kung kaibahan ikaw sa planning, mahambal nimo kung ano ang imo nga ginaagyan nga mga challenges, and then magiging parte man ikaw solution. Ag tanan dan ay gabuligan it mga PCCI members, ag makita man naton nga ginhambal it aton nga Vice President, aton nga ano, may mga projects nga kita nga nagagwa, ag sa ulihi ay magiging kaparte man kita it mga projects nga ran nga kita man magiging benepisyo sa ulihi. Okay. So, rugya sa PCCI, ang amun nga role is nagabulig kami nga mag-ugwat ang sara kag sara nga mga negosyo dya sa amun nga probinsya kang Antique. Okay, ti, sir, may idugang pa ikaw nga mga inputs, ideas, or anything nga gusto ninyo i-share sa atun nga mga viewers? Ako, si Melvin Piano, taga Magsaysay, Patnongon, bali, ako tag-iya kang Aris Machine Shop. Kag ang akun line of business is service and manufacturing. Bali, nangin bahul nga kabahin dya kang akun negosyo ang dyang PCCI. Nag-umpisa sa ano kang DTI, kag nangin sara man nga na-accredited kang DOST sa mga SETAP project. Kag naka-avail man ako kang programa man kang DOST. Kag amo dya ang sara pa gid nga nagpasara nga mas napadasig ang pag-grow kang negosyo paagi sa, tungod sa mga koneksyon sa dyang mga local government or ahensya kang gobyerno, like DTI and DOST, kag dyang another, ano, PCCI, kay ti mas dya, mas Prakto ang connection. Mas duro ang koneksyon, mas duro ang imo, tawag dya. Network of friends, network of people. Kay di ba, sir? Sakto rin, sir. Amo gid tana ra mo, kung negosyante ka, kinahanglan mo gid tana kang, indi ka kuon nga kung negosyante ka, naga-hide ka lang sa imo nga shell. Yeah. How will you grow, di ba, sir, no? So, if you want to grow your business, you have to have a strong relationship sa imo nga network of friends. And not just any network of friends. You can have us, PCCI. At least, dya kanamun ang maka-share ikaw kang imo nga problema, kag masagapan kang solusyon. Negosyo nga. Maistoryahan naton. Yes. Kag ang kung mas duro nga nagatipon, iba-ibang anggulo it ng challenges, iba-iba ang anggulo man it solution. And then we can come up with a better solution para sa kaduruhan. I think inclusive. Kun it mag-grow kita pangsarili, pero mag-grow man kita sa kabilugan. Yan. Amo gid rian, actually, ang purpose, ang very essence kang PCCI, why we are here. So, actually, si Sir nga dya taga Patnongon, tapos kung napansin nyo, si Sir daw may tono tana maghambal. Oo. Kay si Sir here, nag-travel all the way from? Pandan. From Pandan. Oo. So, thank you for having me. here. So, si sir nga secretary namun, sir, tell us about your business naman. I am Mr. Jerome Villorente. Akun nga business is buko juice manufacturing. Akun nga gina-serve is ang mga student within Pandan, ang mga people within Pandan. Ako nga gina-try nga ang atun nga mga niyog hay makaabot sa lamisa it atun nga mga consumer in a reasonable price. Ayun, 2014 ako nag-start, and then until now, akun nga business, and hoping mag-grow pa ang, ano, ang business nakon in the future with the help and growing with PCCI. Okay. So, actually, if na-curious kamo sa mga businesses nanda, ipabitin ta lang kamo anay. Hay bangud, kinahanglan nyo magsubaybay sa amun nga programa nga dya. Kay actually, tanan kami rudya, may kanya-kanya man. And mas matutukan ninyo ra kamayad kung pormi kamo gasubaybay, hay digto namun ma-one-on-one interview, kag ma-share kaninyo ang amun nga mga business ideas, what our business is all about, and anything, mga challenges namun, kag paano namun na-solve dya. Pero amo lang ra only kung gasubaybay kamo, kung na-click like and subscribe ninyo ang Facebook page kang Buena Vista Cable TV and PBB. So, ano, lastly na lang siguro, kay daw nami pa man raad magstorya-storya, garing lang 30 minutes lang gid ang amun nga, ano ba, amun talk show nga dya. No, medyo mabitin man, sir, gi. Gani. Daw raku pa kami raad sa tuod-tuod lang mga ideas nga gusto i-share. May next time pa. Yes, may next time pa. Amo ra, garutan nyo lang kapanilag kag bantayan ang amun nga show para nga raku kamo nga mag-gain nga mga insights and ideas from us. Gina-invite namun at least 1 year in business operation, legit nga may mga business permits, Antiqueño and local resident of our province, kag mag-attend ka nga membership orientation. And we also invite sa mga mag-honorary members kag corporate members man. So, sa regular members, maka-avail ka nga amo dya nga logo, wall seal, nga ipadukut natun dya sa inyo nga establishment. And then, maka-avail man ka nga polo shirt nga uniform. Okay. So, thank you. Paano bala, sir? Maano lang sanda, eh, no? Mapanilag lang sanda kang atun nga next nga declaration kang orientation? Or by invitation ang atun nga pagpa-member? Yes, by invitation, or pwede man maka-contact, pwede directly man kanakun through Facebook, sa akun account, and sa number ko, contact number ko, 0926-5806-409. Para ma-discuss natun ang inyo membership. Okay. So, gina-invite gid gali natun dayon ang mga gusto mag-sponsor sa atun nga programa. Now, welcome gid kamo. So, please, message us or bisitahi lang ninyo ang Buena Vista Cable Office sa Funda Dalipe, San Jose, Antique. So, bantayi ninyo, guys, ang amun nga talk show nga dya every Wednesday night at 9 PM. So, ang amun nga premiere nga airing is every second week and last week of the month. That's it. So, thank you so much, my fellow officers. Thank you, ma'am. Hopefully, nag-enjoy man kamo, kag raku man kita na-share kag na-learn ang amun nga mga viewers. So, lastly, before kita magpaalam, ipakilala ko pa gid ang akun nga self. Ako ang inyo nga host, si Donabel P. Panaligan, a Board of Directors sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, Antique Chapter. So, see you next time. Ay, wait lang. That would be nice. If ma-join na kita kadya sa PCCI. That would be nice. If we take risk. Oh, that would be nice. If we grow together. Okay. Yes. And lastly, that would be nice if you continue to watch our show. See you!